¿Cómo están, chicos? Este día ya saben cuál es. Estoy pensando hacer algo como inicié tarde el reto. Cada 500 seguidores voy a hacer una pistol más. Por ejemplo, mañana sería el día 14. Pero si consigo 500 seguidores entre TikTok, Facebook, Instagram y Kawaii, voy a hacer una pistol más cada 500 seguidores, ¿sí? Bueno, empecemos.